Nahet kha ta em Kerala mi ho khu kidney stone avei ji pouve. Amahon ipi abol u nahet nem, motphung khu aban tan jiuvin, abul lang khu avit hom jiuvin, avit hom jou teng ule, nathu ham, ahilou le plastic ham asing jiuvin, jingkah teng agahung un ahile, tui akivei chu alhi theng un adon jiuve. Hiche mottui hi kidney stone jenna dinga phatah ahi, nadon kha ahile, song navei lou ding ahi, song navei ahi jongle, silhah a pai bang jeng ding ahi, mottui phatchomna hi tampi simseng lou ahi. Tekah nan blood pressure a control in tahsa gih val jong asunem in, chule cholesterol level jong asunem in, kidney stone hihen lang ti chunga hoilai mun hijongle songvei hon, hiche mottui hi idon a ahile, silhah a pai abang jeng ahi. Hijeh chun atam thei toh min share ana bol u hite, khat touvin manbei a aphatchompi kha thei ahi.